Ha ku amukela eka module wa vumune. Eka module lowu hi ta languta hilaha u nga tirhisaka hakona migingiriko ya wena yo dyondzisa ku herisa miehleketo yo voyamela etlhelo mayelana na gender. Hi ta dyondza hi ndlela leyi hi nga papalataka ha yona ku endla migingiriko leyi yi voyamelaka eka rimbewu ro karhi, na hi ku tumbuluxa swivandlanene swa vana leswaku va nghenelela eka migingiriko yo hambanahambana ya ku tlanga na ku dyondza. Hi ta kuma tindlela ta hilaha hi nga tirhisaka migingiriko hakona ku tlhontlha leswaku hikokwalaho ka yini mintirho yi nyikiwa ku ya hi gender na ku voyamela etlhelo ka yona ku tlakusa ndzingano wa rimbewu. Loko vana va nghenelela eka migingiriko yo hambanahambana yo dyondza no va na minkarhi yo tirhisana na vana vo hambanahambana, va va na vuswikoti byo anama byo hanyisana na van'wana, matlhaveko ni ku twisisa. Languta vhidiyo leyo koma ku dyondza hilaha u nga tirhisaka hakona migingiriko ku herisa ku voyamela etlhelo eka gender. Loko vana va nghenelela eka migingiriko yo hambanahambana yo dyondza, va va na vuswikoti byo anama byo hanyisana na van'wana mintlhaveko ni ku twisisa. Mintirho yo hambanahambana eka nongonoko wa siku na siku, hambi i migingiriko leyi rhangeriwaka hi mudyondzisi, nkarhi wo tlanga loko vana va ri eku dyondzeni kumbe maendlelo ya siku na siku, yi nga tirhisiwa ku lulamisa miehleketo yo voyamela etlhelo mayelana na hilaha rimbewu ri nga sivelaka vana hakona eka ku nghenelela hi xiviri, ku valanga na ku dyondza. Miehleketo ya ndhavuko mayelana na mintirho ku ya hi rimbewu yi nga sivela vana ku nghenelela eka matikhomelo yo karhi yo tlanga kumbe ku endla mintirho yo hambanahambana eka mivangu ya ntlawa. Leswi swi nga humelela hi nkarhi wa migingiriko leyi leteriwaka hi mudyondzisi, ku tlanga hi ku tshunxeka na le ka migingiriko leyi sunguriwaka hi vana. Hi nkarhi wa migingiriko leyi leteriwaka hi mudyondzisi, hakanyingi vadyondzisi va ava vana hi mintlawa leyitsongo. Mudyondzisi u tirha swinene ni ntlawa wun'we loko mintlawa leyin'wana yi endla migingiriko yo tiyimela. Loko vana va avanyisiwa hi mintlawa hi ku ya hi rimbewu, swi seketela ripfumelo ra leswaku vana va rimbewu ro hambana a va tirhi swin'we naswona a va nga swi koti ku endla ntirho wo fana. Ku engetela, loko hi ehleketelela leswaku vana a va nga vi na ku tsakela eka migingiriko yo karhi hikwalaho ka rimbewu ra vona, vana hinkwavo va lahlekeriwa hi minkarhi ya nkoka yo dyondza. Eka swiyimo swo tala, vana va nga ha endla migingiriko yo karhi ku ya hi rimbewu ra vona. Vafana va tala ku tsakela migingiriko yo aka na ya na ya xithekiniki, yo tanihi ku tlanga tibuloko letikulu kumbe matheriyali leyitsongo na mintirho leyi lavaka matimba. Vanhwanyana va tala ku kumeka eka mintlangu ya le khoneni ya le ndzeni ka yindlu, va endla migingiriko leyi nga laviki matimba yo fana na vutshila byo tumbuluxa na ku hlaya. U nga tirhisa migingiriko ya wena leyi u yi letelaka tanihi mudyondzisi ku tlanga ko tshunxeka na maendlelo ya siku na siku ku lulamisa miehleketo mayelana na rimbewu leswaku swi sivela vana ku nghenelela hi xiviri ku valanga na ku dyondza. Xana hi nga yi tirhisa ku yini migingiriko yo dyondza ku herisa ku voyamela etlhelo mayelana na gender xana? Hi ta languta maqhinga manharhu lama u nga ma tirhisaka. Qhinga ro sungula, papalata ku endla migingiriko ku ya hi rimbewu. Mudyondzisi Nhlobvo a nga hambanisi migingiriko ya vafana na ya vanhwanyana. U khutaza mintlawa ya rimbewu leri katsaneke na ku va yi tirhisana hi nkarhi wa migingiriko ya yena hinkwayo. Leswi swi vuyerisa ku dyondza ka vana hinkwavo. U nga ava vana hi mintlawa hi tindlela to va tlawahata njhe. ku nga ri hi ku ya hi rimbewu ro karhi. Xikombiso, ku papalata ku pherha vana tanihi mufana na nhwanyana. Papalata ku ava vafana na vanhwanyana hi mintlawa leyi hambaneke. U nga tirhisa tindlela tin'wana ku avanyisa vana hi mintlawa, xikombiso, ku ya hi n'hweti ya ku velekiwa ka vona, xiharhi kumbe swakudya leswi va swi tsakelaka, kumbe mpfumawulo lowu mavito ya wona ya sungulaka ha wona. Ku ava vana ku ya hi nhwanyana kumbe vafana swi nga endleka swi nga katsi vana lava nga ticinca rimbewu kutani swi tiyisa jenda ya vona tanihi xisati kumbe xinuna. Ku ava vana ku ya hi nhwanyana kumbe mfana swi nga endleka swi nga katsi vana lava va nga ticinca rimbewu kutani swi tiyisa jenda ya vona tanihi xisati kumbe xinuna. Mucincarimbewu u na vutivisisi bya jenda byo hambana na lebyi hi ntolovelo byi fambisaniwaka na rimbewu ro velekiwa ra yena. Xikombiso, munhu loyi a velekiweke a ri na swirho swa xinuna kambe loyi a tivulaka wa xisati. Vanhu lava va nga cinca rimbewu va tlhela va katsa vanhu lava tivulaka leswaku a va na jendanyingi kumbe ku pfumala jenda. U nga cinca mintlawa nkarhi na nkarhi leswaku vana va tshama va ri na nkhinkhi. Vana va fanele ku tikuma va ri eka mintlawa leyi fambelanaka na swilaveko swa vona swo karhi. Naswona nkarhi wun'wana u nga ha lava ku hlanganisa vana vo karhi hi ku ya hi swilaveko swa vona leswaku va tirha eka levhele yo karhi. Papalata maendlelo lama hambanisaka vafana na vanhwanyana. Tiyisisa leswaku leswi languteriweke, milawu na maendlelo swa fana eka vana hinkwavo. Papalata ku avela mintirho hi ku ya hi rimbewu. Xikombiso, papalata ku avela mintirho yo tanihi ku sweka eka vanhwanyana kumbe ku paka switulu eka vafana. Xiya, Loko u ri ku khutazeni ka mintlawa yo hlanganisiwa hi ku ya hi rimbewu, swi ri na nkoka eka ku hunguta matikhomelo yo voyamela etlhelo ku ya hi rimbewu, swi lava ku lawuriwa hi vukheta. Naswona vadyondzisi va fanele ku langutela minghenelelano na ku nyika nseketelo laha swi lavekaka. Leswi swi ta pfuna ku sivela vana vo karhi leswaku va nga siveli van'wana ku endla mintirho na ku khutaza lava nga ngheneleliki ngopfu ku nghenelela eka ku dyondza. Xiya, Loko u ri ku khutazeni ka mintlawa yo hlanganisiwa ku ya hi rimbewu swi ri na nkoka eka ku hunguta matikhomelo ya voyamelo etlhelo ku ya hi rimbewu, swi lava ku lawuriwa hi vukheta. Naswona vadyondzisi va fanele ku langutela minghenelelano na ku nyika nseketelo laha swi lavekaka. Leswi swi ta pfuna ku sivela vana vo karhi leswaku va nga siveli van'wana ku endla ntirho na ku khutaza lava nga ngheneleliki ngopfu ku nghenelela eka ku dyondza. Qhinga ra vumbirhi. U nga tumbuluxa swivandlanene swa vana ku nghenelela eka migingiriko yo hambanahambana ya ku tlanga na ku dyondza. Mudyondzisi Solani wa swi tiva leswaku vana va nga va se va ri na miehleketo yo voyamela etlhelo mayelana na jenda. Miehleketo leyi yi nga va na ku lawula leswaku i migingiriko yihi leyi vana va yi endlaka. Loko van'wana va endla ntirho lowu nga weliki eka jenda yo karhi, mudyondzisi Solani u va khutaza ku ya emahlweni no alela tintangha ku vulavula leswi nga fanelangiki. Minkarhi hinkwayo papalata miehleketo ya leswaku vana a va nge tsakeli ntirho lowu hi ntolovelo wu fambisanaka na rimbewu rin'we. Ringeta ku khutaza vana ku ringeta migingiriko yintshwa yo dyondza. U ta hlamarisiwa hi ndlela leyi va endlaka swilo kahle ha yona. Ku engetela kwalano, loko n'wana a lavisisa ntirho wuntshwa wa jenda, n'wi khutazi ku ya emahlweni na ku alela tintangha ta yena ku vula marito yo biha. Qhinga ra vunharhu ri languta ku tirhisa migingiriko ku tlhontlha ku voyamela etlhelo. ka rimbewu ku tlakusa ndzingano wa jenda. Ringeta ku lulamisa migingiriko leyi nga landzeleriki ntolovelo wa ku nyika mintirho ku ya hi jenda. Xikombiso, loko vana va ri karhi va dyondza hi hi swifambo, hinkwavo va nga endla onge va chayela materetere. Eku sunguleni leswi swi nga kanetiwa naswona vana va nga ha vula swin'wana mayelana na mahanyelo yo karhi lama ma nga riki na vafana kumbe vanhwanyana. Tirhisa nkarhi lowu ku nyika swikombiso swa vanhu lava va nga landzeleriki mintirho ku ya hi jenda. Xikombiso, endla xifaniso xa wansati loyi a nga muchayeri wa teretere kumbe mukhanikhi wa mimovha. Etlilasini u nga kombisa mahanyelo yo tlanga lama nga riki na ku voyamela etlhelo ku khutaza vana. Xikombiso, hi ku tlanga ntlangu wa manana loyi a akaka yindlu kumbe tatana loyi a nga eku swekeni. Cinca tinsimu ta ndhavuko na ku cincanisa mavito ya xinuna na ya xisati. Cincanisa mintirho ya vutswari, endla tijenda to hambana ti wela matlhelo hinkwawo. Xikombiso, eka xinsin'wana xa Manana u swekile vuswa na xixevo, u ta sweka u ta sweka na makwembe, tirhisa vatswari ematshan'weni ya manana. U nga dyondzisa vana ku yimbelela, Mutswari u swekile vuswa na xixevo, u ta sweka na makwembe. Tshama u karhi u vutisa vadyondzi swivutiso leswi tlhontlhaka mintirho ku ya hi jenda. Vanani na mivulavurisano mayelana na tiphurofexini, vutihlamuleri na swirho swa ndyangu swo hambanahambana na leswi va swi endlaka ekaya. Vutisa swivutiso swo fana na lexi, Xana i mani loyi tata wa yena a swekaka? Xana i vamani lava pfunaka vatswari va vona exitangeni? Xana vanhwanyana na vona va nga chayela tilori? Xikongomelo i ku ndlandlamuxa miehleketo ya vana naswona va nga kanetiwi kumbe ku soriwa eka tinhlamulo ta vona. Eka mojulu lowu, hi kambisisile migingiriko yo herisa ku voyamela etlhelo eka jenda. Hi dyondzile ndlela yo papalata ku endla migingiriko yi va ya rimbewu ro karhi na ndlela yo tumbuluxa swivandlanene swa vana ku nghenelela migingiriko yo hambanahambana ya ku tlanga na ku dyondza. Hi kumile ndlela yo tirhisa migingiriko yo lwa na vuvoyamelotlhelo eka rimbewu ku tlakusa ndzingano wa jenda.